بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. 53-й аятагахьа, قال تعالى, АллахӀа йоах: قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين. ДӀаала, йоах цу мунафикъ нахага АллахӀа, дӀале, йоах, рузкъа мутӀахьа долаш а, безам болаш, то есть мутӀахьа волаш дӀале, е низагӀа дӀале. Къоабал, АллахӀа хӀаьта къоабалдергдац шугара. АллахӀа, то есть لن يتقبل, къоабалденна, то есть категорически къоабалдергдац шугара. Шо фасикъ къам да шо, фасикъ нах да шо, йоах АллахӀа. То есть укх аятага АллахӀа мунафикъ наха цар хьал хьабелгалдоах, цар Ӏибадат дой, цар дика хӀамаш хьалеладой, из къоабал хургда, хургдац. Имам ТӀабарис йоах, رحمه الله: أنفقوا كيف شئتم أموالكم في سفركم هذا وغيره. Укх наькъа тӀа, то есть жихӀада наькъа тӀа, кхыдола наькъа тӀа, моллагӀа шоай рузкъаш дӀале, йоах, шоай хьашт, шоай безам мел дӀале, моллагӀа хьал тӀа дӀале, من حال التطوع والكره, безам болча хана дале, безам беце, то есть мутӀахьа волаш, хьай раьза волаш Ӏалой, хьай раьза воацаш Ӏалой, воал ца воалаш. Оаш дӀалой, йоах АллахӀа, цу аятагахь маӀан да-кх ер, имам ТӀабарис доаккхаш дар. АллахӀа шугара хӀаьта къоабалдергдац шоана. ХӀана аьлча, وأنتم في شك من دينكم, шоай дингахь шек да шо. ТӀаккха шоай пайхамар хиларгахьа шек да шо. АллахӀагара хургболаш бола маьли, АллахӀагара хургдола Ӏазапи, из хьадовзаргахьа во довз шоана, дика довзац шоана из, дика или шек да шо цунгахьа. ТӀаккха Ӏаламнаха къовл укхаза, Ибн Ӏаббаса йоах из, رضي الله عنهما, мунафикъ наха пайхамарага, صلى الله عليه وسلم, цхьабола мунафикъ нах аьнна хиннад цу Табук гӀазотагахьа. Пурам да сона цӀагӀа, аьннад, Жад ибн Къайса аьнна санна, пурам да сона цӀагӀа, аьннад, е да хьона са рузкъа, аьннад, аз укхунца цхьана гӀо дергда хьона, аьннад. То есть пайхамарага, صلى الله عليه وسلم, лично ший пайхамарага мел доккха гӀа йиллачул тӀехьагӀа, укх заманга диллачул тӀехьагӀа, доккха гӀо деш ва из, аьнна хетаргда-кх дукха сага, дина гӀо деш ва из, аьнна. Пайхамарага шийга йоах цо, صلى الله عليه وسلم, е да хьона са рузкъа, йоах, аз гӀо ду хьона, пурам да сона цӀагӀа Ӏе. Из аьнна волча сага доагӀаш дола аяташ да-кх ер, سبحان الله. ТӀаккха йоах АллахӀа, иштта оаш дӀалой, йоах цо, طوعا أو كرها, безам болаш а, боацаш а, то есть добровольно Ӏа из луш дале а, добровольно. Е воал ца воалаш, безам боацаш Ӏа из луш дале, то есть بمال تبذلونه عوضا عن الغزو. То гӀазота когаметта оаш дӀалуш дола рузкъа из дале а, то есть гӀазота ца вахар духьа, как бы ший цӀагӀа Ӏертар духьа, рузкъа дӀа а денна, кӀалхарвала воалаш да ара ца воалаш. Иштта оаш из лой а, أو بمال تنفقونه طوعا مع خروجكم إلى الغزو. Е мутӀахьа долаш оаш дӀалуш дале, то есть безам боацаш луш дар малагӀа дар да, гӀазота аравала безам боацаш, е цун когаметта дӀалуш дар да, нах, е да хьона са рузкъа, сона пурам да цӀагӀа Ӏе, аьнна. Или же мутӀахьа волаш дӀалуш дар малагӀа дар да, ший рузкъа дӀадохийт цо, ше дӀааравоалаш ва из гӀазота. Иштта Ӏа лой а, АллахӀа къоабалдергдац шугара, йоах, мунафикъ нахагара. Цу тайпара мунафикъ нах хиннаб. Значит, мунафикъ нах цу хана мишта хиннаб? Иштта хиннаб, иштта хиннаб. Рузкъа лургда аз хьона, гӀо дергда аз хьона рузкъанца цхьана, ну, цӀагӀа Ӏергвар со, аьнна, оалаш бараш хиннаб, пурам да сона, аьнна. Рузкъа ше дӀааравоалаш вар хиннав дӀалуш, бакъда нифакъал долаш хиннав из дег чухь, цу тайпара бараш хиннаб. سبحان الله, тахан е иштта цар даьр детаргдац тахан бусалба нах. سبحان الله, цу хана АллахӀа иштта даь долаш бола мунафикъ нахага укх тайпара аяташ Ӏодоссадаь хилча, тахан из де а хийла, бусалба ба яхаш бола наха из хӀама де тугац-кх. Из тӀа. إنكم كنتم قوما فاسقين. Нечестиво, АллахӀа Ӏаьсий хилар, мутӀахьа хиларах арадаьнна къам да шо. АллахӀа къоабалдергдац шугара, оаш иштта лой, иштта лой, аьнна, АллахӀа къоабалдаьдац царгара, цар дӀадохийташ дола рузкъа. ТӀаккха хӀана аьлча, уж арабовлар хиннад цар, бола ца боалаш, е цар дӀалуш дола рузкъа хиннад цар, дукха безам боацаш, цхьа иштта динагахьа шек болаш а. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа 54-й аятагахьа: «وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون». Уж юха ма теханзар, йоах АллахӀа, цар рузкъаш къоабалдарах, АллахӀа къоабал ца деш, уж цар рузкъаш юхатохар бахьан фу хиннад? Вот уж юха ма техадац хьона, цар рузкъаш къоабал ца деш АллахӀа, уж АллахӀаци Элчанци керастал даь нах хилар бахьанца мара. Ламаз деча хана ламаз е ма багӀац уж, мекъа болаш мара, е дӀадолча хана рузкъа АллахӀа наькъа тӀа безам боацаш мара ма лац цар, йоах. То есть цар куцаш да ераш. ТӀаккха царгара къоабал ца дар бахьан фу хиннад? Мунафикъ сага, цар керастал бахьанца хиннад. Укхаза хайт вайна, керастал деш вола саг муртад вале а, иштта тайп-тайпара керастал деш вола саг муртад хул из, е коренной кафир хул из, цар леладеш дола дика хӀамаш, цхьацца вола саг Ӏехалу, иштта дукха дика хӀамаш даьд цо, цох иштта ала йиш яц аьнна. Саго керастал даь, из риддат цо яь яле, нагахьа санна дин чура араваьнна вале, муртад из хинна вале, цо мел доккха дика хӀамаш хьадой а, цар йола дикагӀа, укх заман чухь дечар йола дикагӀа дар хьадеш хиннаб цу хана хинна бола мунафикъ нах. Пайхамара уллув эйта, صلى الله عليه وسلم, гӀазота хийла даар болаш хиннаб уж, рузкъа дӀадохийташ хиннад цар, хӀаьта мунафикъ нах уж хилар бахьанца АллахӀа е къоабал даь дац царгара, кераста ба аьнна АллахӀа тешал даьд царна. ХӀана аьлча, кераста саггара, керастал деш вола саггара АллахӀа цун цхьаккха дика къоабал дац. ТӀаккха цхьа куц, цхьа бахьан да, тӀаккха шоллагӀа цхьа куцаш малагӀа да, хьоахадаьд АллахӀа укхаза цар долаш дола. «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Ламаза боагӀача хана, ламаз деча хана, моллагӀа ламаза дӀаоттача хана, де дезача хана, мекъа болаш мара багӀац уж, йоах. То есть имам Къуртубис йоах, رحمه الله: «فالنفاق يورث الكسل في العبادة لا محالة». Нифакъало, лицемерие мекъал хьатӀаэц, йоах, Ӏибадатагахь. Необходимо хулаш дола хӀама да из, йоах, обязательно хулаш дола хӀама да из. То есть лицемерие лень хьатӀаувз, лень хьатӀаэц Ӏибадатагахь. Ӏибадатагахь цхьа ленивый хуле, из нифакъала хьатӀадахьаш дола хӀама да из, йоах. ТӀаккха ламаз ма дац цар, йоах дӀахо Ӏаламнаха, ламаз ма дац цар, моллагӀа хьал чухь цар ламаз деча хана цхьа ленивый болаш, цхьа иштта беза болаш, цхьа иштта хала безам боацаш дале, цхьа иштта веза волаш ламаз деча хана. ХӀана аьлча, из цар дика ма дацар иштта, цар маьлага са ца тувсандаь да из. ХӀана аьлча, из ламаз даьчул тӀехьагӀа боккха шоашта маьл хуларга тешаш бац уж. Е из дитачул тӀехьагӀа Ӏазап хургда аьнна, лартӀа тешаш бац уж, цудухьа ламаз с ленью, цхьа иштта безам боацаш хала ду цар. «ولا ينفقون إلا وهم كارهون». Шоай дӀалуча хана рузкъа безам боацаш мара ма лац цар, йоах, духьал безам боацаш. То есть бусалба дин чӀоагӀа де дезаш метте, бусалба дин гӀо эшаш метте, бусалба наха гӀо эшаш метте, шоай дӀадохийташ дола рузкъа дӀадохийтача хана безам боацаш мара лац цар. ТӀаккха, хӀана аьлча, из рузкъа дӀадахийтар как бы убыток санна лоархӀ цар, бокъонца шоаш зе хулаш санна лоархӀ цар. Из дитача бокъонца цхьа шортта рузкъа ший вӀаьхий хулаш санна хеташ, иштта хӀамаш да цар. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа: «فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون». Хьога тамаш ма яйтал, йоах АллахӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, хьога тамаш ма яйтал цар рузкъаши цар дезалойи. АллахӀа лов хьона, йоах, царна Ӏазап дала цар рузкъашцеи цар дезалашцеи дунен чухь. Цар синош, то есть уж бовр а лов хьона АллахӀа, то есть синош цар дӀадахар а лов хьона дунен чура, уж кафираш болаш. ТӀаккха укханах ловш дар, укханах ловш дар АллахӀа иман долча нахага нахьи ду, ма де йоах, лорале йоах, мунафикъ нахага долаш дола рузкъагӀи, цар боахамаши, царга долаш дола рузкъаши, дезали, цар гӀулакх цхьацца мунафикъ нах шортта таро йолаш хул, шортта дезал болаш хул. Цу мо хӀамаш царна бӀарахьежа, тамаш еш, не просто царех сатувсар, فلا تعجبك, йоах, то есть тамаш ма яйталахь хьога, эй, яхь ма дукха да царга из рузкъа, ма чӀоагӀа рузкъа долаш ба уж дӀабараш. Аьнна, цхьа иштта цу хӀаманга кӀеззига хуле дог склоняться дар да-кх из, цу хӀамаца тамаш яр, обольститься дар да-кх из цу хӀаманца Ӏехавалар. Из хӀама ма делаш, йоах, иман долча нахага АллахӀа, царга долаш долча хӀаманга са а тувсаш. ХӀана аьлча, ва хьаькъале волаш саг, йоах АллахӀа, цу мунафикъ наха аз денна дола хӀама, рузкъа а, дезал а, зе аьнна деннад хьона аз яхар да из, то есть استدراجا, то есть испытывать аьнна, кхы а чӀоагӀа хуле цунна Ӏазап дала а, ший укх аятага хьааьннаш беса АллахӀа. ХӀана аьлча АллахӀа ма йоахий: إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا. АллахӀа царна Ӏазап дала лов цу рузкъашца, цу дезалашца дунен чухь. Мишта лу царна Ӏазап цу хӀаманца? Вроде бы наслаждаться ду аьнна ма хетий сага цу рузкъашцеи хӀамашцеи, мунафикъ саго, хила кераста саго а. Фу да царна цунах, цу мунафикъ сага цунах кхоачашдар? Мишта Ӏазап хул царна цунах, то есть? То есть АллахӀа дунен чухь Ӏазап лу царна, йоах. АллахӀа ма аьларий, Ӏазап лу царна дунен чухь. И кафираш болаш бовра деза АллахӀа. То есть дунен чухь Ӏазап лу царна саго, масала, иман диллачул тӀехьагӀа АллахӀацеи къематденцеи. То есть лартӀа иман дилла саг ва укхаза вувцар, лартӀа иман диллачул тӀехьагӀа саго иман дилла АллахӀацеи къематденцеи, цунна хов-кх ер дуне цхьаккха доацарга, ахартен къахьега дезарга, дунен къахьега ца дезарга хов цунна, тӀаккха, естественно, ахартен къахьега волча дунен дезар дӀадоал цунна иман диллача сага дег чура. А мунафикъ сага хьал мишта да? Мунафикъ сага цун убеждение, цун дог тийша ва из, счастье дий, успех, счастье. Из укх дунен проходящий, чехка долаш дола ер дуне, укхунгахьа счастье лоархӀ цо, гӀадвахар укхунгахьа лоархӀ цо, аьттув укхунгахьа лоархӀ цо. ТӀаккха из бӀаргадайначул тӀехьагӀа уж хӀамаш кхы а чӀоагӀа желание я цун, кхы а чӀоагӀа безам чубоагӀа мунафикъ сага къахьега, дуне дезар, дуне дезар чӀоагӀа лу цунна, дуне хьадаккха гӀертар, дуне лаха гӀертар, кхы а чӀоагӀа къахьегаш яр, хьаӀоаде гӀерташ къахьег цо. ТӀаккха цунах хьахулаш йола, цун лазараш, цунах хьахулаш дола, дуне тӀехьаваьнна из лелаш дола, цун саготонаш, гӀайгӀанаш, хӀана аьлча кхы а дукха хьадаккха гӀерташ переживать ду-кх цо, переживать ду-кх цо, ший дезал бахьанца дукха рузкъа даккха гӀерташ хулаш, из дезал кхаба гӀерташ мунафикъ саг. ТӀаккха еррига цунна цхьан бала хул из дуне. Да цунга из шортта, ну, хӀаьта балийна да цунна из. Иштта Ӏазап дала лов царна АллахӀа, цаӀ из да. ШоллагӀа, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цу мунафикъ наха рузкъа дӀадахийта аьнна тӀадиллача хана, ший заман чухь мунафикъ, массане бусалба наха жихӀада рузкъа дӀадахийта деза аьнна тӀадиллача, из испытание хиннай царна, дӀадахийта дезаш безам боаццаш хьай. Балийна долаш хиннад царна из, Ӏазап хиннад царна цу рузкъа тӀа гӀолдани. И шоай дезал дӀабахийта безаш хиннаб цар гӀазота. ТӀаккха ха ма хой царна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, бакъ вац аьнна дог тийша ма бий уж, шоай дег чухь мунафикъал ма доалий цар, АллахӀ Пайхамарца, صلى الله عليه وسلم, цудухьа тешаш боацаш. ТӀаккха шоай дезал кара хӀама доацаш дӀабахийта безаш ба уж гӀазота, жихӀаде аьнна. ТӀаккха шоай дезал бовр цхьаккха пайда боацаш бовр хургда аьнна, иштта уйлаш хиннай цар. ТӀаккха шоай дезал, шоай рузкъаш еррига хуле цхьаккха хулаш пайда боацаш, потерю хуле дӀателаш латташ, из убеждение хиннай цар. ТӀаккха цунах Ӏазап хулаш хиннад царна. ТӀаккха иштта укх заман чухь хийла наьха тӀехье кхийтта-кхийтта АллахӀа дог хьадилла, жихӀад наькъа тӀа дӀаараде баьнначул тӀехьагӀа, из жихӀад ца дезаш, цунца моастагӀал долаш хул хийла наьха дай, цхьаболчар. ТӀаккха мунафикъ нах бола нах ба-кх уж. ТӀаккха цар дезал дӀаарабаьнначул тӀехьагӀа цу наькъа тӀа, царна эггара чӀоагӀа ца дезаш бола наькъа тӀа, цар дезал дӀаарабаьлча жихӀаде аьнна АллахӀа наькъа тӀа, из цар дег чухь, из цар дезал, цунца АллахӀа Ӏазап тел царна. Цунца Ӏазап тел царна, цар кара хӀама доацаш дезал дӀабахачул тӀехьагӀа АллахӀа наькъа тӀа дош лакхдаккха аьнна. Иштта Ӏазап хул царна, укх заман чухь хул царна цу тайпара Ӏазап цу мунафикъ нахах. КхоалагӀдар, тӀаккха иштта шоай дезал цхьа зехьа бовш санна хет царна, пайхамара заман чухь, صلى الله عليه وسلم, мунафикъ наха метташ санна, шоай дезала цхьаккха пайда боацаш бовсал ма хетий царна. ТӀаккха укх наькъа тӀа арабаьннараш шоай дезала цхьаккха хӀаман тӀехьа бац аьнна хеташ бовсал хет царна, хӀана аьлча муджахӀидаш харц ба аьнна дог тийша ба уж. ТӀаккха мунафикъ нах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, харц ва аьнна дог тийша хиларах тара, иштта укх заман чухь бараш иштта хул. ЧӀоагӀа тара ба уж шоайла, куцашкахьа цхьатара ба-кх. ТӀаккха кхоалагӀа дола Ӏазап царна луш дар Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, гоама хиннав царна, мунафикъ наха шоай дегамаш царна, хӀаьта шоаш гоама воллашехь, нуждаться де кара хӀама доацаш, ну, хьашт хиннаб уж, шоай рузкъа, шоай дезал дӀабахийта цун гӀулакх де аьнна. Джихада, кхыдола гӀулакха, эша метте дӀабахийта, бола ца боалаш, хьашт долаш хиннаб уж. ХӀаьта шоаш гоама воллашехь. ТӀаккха Ӏазап хиннад царна цунца. ТӀаккха шеко яц из царна Ӏазап хилара, хӀанз вай Ӏодийца дола хӀамаш. ТӀаккха укх заман чухь иштта мунафикъ нах цу хана хинначул мугӀа ба хӀанзара бараш, бакъдар аьлча, хӀанзара бараш муртадаш болаш, риддат, керастал хьагуш даьккха. Цу хана шоаш ма къел ма кхехьадий, хӀанзара шоаш хьагуш доах шоай нифакъал, шоай керастал. ХӀанзара шоаш шоай дезал, рузкъа АллахӀа дина лакхдоаккхаш дӀабахийташ бац, бола ца боалаш, цу хана хиннараш санна. ХӀанзара шоаш шоай дезал, шоай рузкъа кераста наьха эскара юкъе дӀачубехкаш латт, хӀаьта уж бов аьнна болхашехь хийла. Уж бов болашехь, леб болашехь, хӀаьта цига дӀачубахийт цар уж. Иштта цхьабола мунафикъ нах бусалба дина гӀо деш санна, рузкъа дӀадахийт цар укх заман чухь, бакъда хазийта, моттийта аьнна, хийла тиллаш а хул. ТӀаккха цу тайпара дезал болаш, цу тайпара балха тӀа болаш, кераста наьха эскара юкъе болх беш, шоай дезал болаш, дӀачубехкаш, шоаш болх беш болаш, болх бе дӀабаьнна болаш, дехке баьнна боацаш, иштта болаш бола нах, цар цхьа иштта сагӀа лу яхаш, иштта рузкъаш дӀадохийташ гу, уж морг бола мунафикъ нах ба, уж царгара цхьаккха хӀама къоабал хилац, цар куфр хьагуш даьккхад, хьалхарчар къел кхехьа дале а. ДиълагӀа дола куц, Ӏазап царна хулаш дар, кхераш хиннаб уж шоаш гучабахара, шоай нифакъал гучадахара кхераш хиннаб уж мунафикъ нах цу заман чухь. ТӀаккха царна Ӏазап да-кх ер АллахӀа телаш долаш, ер массехк хана страхе хиннаб уж шоаш гучабалар. Цу ханара бараш ма кхераш хиннаб шоаш гучабалар, хӀанзара бараш вӀалла кхерац, хӀанзара бараш с гордостью гучадоаккх из хӀама. ТӀаккха укх заман чухь кхераш мунафикъ нах. Кхераш, но мишта кхераш хӀанз? МуджахӀидаш котбовлар кхераш. ТӀаккха уж муджахӀидаш котбаьнна, шоаш цу муджахӀидий низа кӀал совцара кара хӀама доацаш кхераш, тӀаккха из Ӏазап да царна. Из Ӏазап да царна. ТӀаккха пхелагӀа дола царна хулаш дола Ӏазап, цу заман чухь хийла мунафикъ наьха дезал АллахӀа кхераш болаш, дика болаш хиннаб. ХӀанз, масала, Ӏабдуллахь ибн Убай ибн Салула воӀ хиннав, цун из иман дилла волаш цӀена ларт сахьаби хиннав из. ТӀаккха цу тайпара воӀ хилча цхьаккха шеко яц, из даьна новкъа да. Масала, дезал АллахӀа шарӀ дезаш, Элчан суннат дезаш, из лакхдаккха безам болаш вола дезалхо хинначул тӀехьагӀа, цхьа мунафикъ волаш, джихӀад гоама долаш, муджахӀидаш гоама болаш вола мунафикъ, цун дезал цу тайпара хинначул тӀехьагӀа, цун доккха Ӏазап да-кх из, цун эггара чӀоагӀа са дезаш дола хӀама да-кх цун цӀагӀа хьаштденар. Цхьаккха шеко йоацаш Ӏазап да цунна из, наказани я цунна из, цунца хулаш йола цу дезалца. ТӀаккха из дезалхо даар вале, джихӀада наькъа тӀа кхы а чӀоагӀа совдоал цунна из Ӏазап. Иштта АллахӀа Ӏазап дилла царна шоай рузкъашцеи шоай дезалашцеи. «وتزهق أنفسهم وهم كافرون». Кафираш болаш цар синош арадовлар деза АллахӀа, то есть уж бовр деза АллахӀа дунен чура, уж кафираш болаш лов АллахӀа. Цудухьа деннад царна из, царна денна дола уж рузкъаши, дезали, бохамаши, ахчаши, деррига хӀамаш, дунен паргӀатои. Царна дика да аьнна мотт дезаш дац из, балийна да царна из. Дунен чу хургда царна из, иншааллахӀ, балийна, къематдийнахьа хургда царна из балийна. Цудухьа иман долча сагага йоах АллахӀа, хьаькъале волча сагага: «فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم». Цар дезало, цар рузкъаша тамаш ма яйталахь хьайга. Цу хӀаманца Ӏеха ма лелахь, царга из да ма дий из вожа аьнна. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀа 56-й аятагахьа: «ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون». Дув буъ цар, йоах АллахӀа, царна, дув буъ цар АллахӀа царна, шоаш шух ба яхаш, шух да тхо яхаш, дувнаш дуъ цар, уж шух бац шоана, йоах АллахӀа. ХӀаьта а кхераш дола къам да из. То есть кхераш бола нах ба уж. То есть имам ТӀабарис йоах, رحمه الله, тафсир деча метте: «ويحلف بالله لكم أيها المؤمنون هؤلاء المنافقون». Ва иман дилла нах, цар дувнаш дуъаргда шоана, дувнаш дуъ шоана цу мунафикъ наха АллахӀаца, оапаш бувцаш, харц долаш, дувнаш дуъ цар, шух кхераш, оал цар, то есть узалуш дале, кхераш дале, тайп-тайпара гӀулакх-хьал мунафикъ сага. Дувнаш дуаш оал цар: «إنهم لمنكم», тхо шух да шоана, аьле оал цар, тхо, то есть шун дина тӀа да тхо, оаш яхар яхаш да тхо. Оал-кх цу тайпара хийла саго: шух да тхо, оаш яхар яхаш да тхо, шун санна Ӏакъидат йолаш да тхо, джихӀад деш да тхо, хӀаьта аравала из де тугаш хилац. «وما هم منكم», уж шух бац шоана, йоах АллахӀо, «ليسوا من أهل دينكم وملتكم», шун динах бац шоана уж, «بل هم أهل شك ونفاق», шекои нифакъи долаш нах ба шоана уж, «ولكنهم قوم يفرقون», хӀаьта кхераш бола нах ба уж, кхераш бола, трусливый нах ба уж. То есть, «يخافونكم», кхераш нах ба уж, шух кхераш, «فهم خوفا منكم يقولون بألسنتهم إنا منكم». Шух кхерандаь, шух узаландаь, оал цар, тхо шух да шоана, аьнна, шоаш безопасность хургболаш. То есть хийла цхьацца йола, из безопасность тайп-тайпара я из, цхьацца йолча хана мунафикъ да цо, «فلا يقتلوا», шоаш боабергбоацаш оалаш хиннад цар. ТӀаккха тайп-тайпара хила йиш йолаш да из, бехк боаккхаргбоацаш ала йиш я, хӀана аьлча тӀехьадоагӀаш дола аяташка яхаш санна, шоаш бехк боаккхаргбоацаш оалаш хиннад, дувнаш дуаш хиннад цар, тхо шух да шоана яхаш дувнаш дуаш, оаш яхар яхаш да тхо, шун дина тӀа да тхо яхаш, оал, шоашта бусалба наха бехк боаккхаргбоацаш. ТӀаккха хийла дукха джихӀадах Ӏохайша багӀаш болча нахага Ӏа аьлча, хӀана аравалац хьо, джихӀад хӀана дац Ӏа аьлча, оал-кх хьога, хьа наькъа тӀа ва со, хьона хетар хеташ ва со, хьа Ӏакъидат йолаш ва хьона со, аьле оал, цул тӀехьагӀа дукха тайп-тайпара бехказлонаш хьакхувл. Бакъда действительности кхераш ба уж, дуне а харжац цар. ТӀаккха дӀахо йоах АллахӀо: «لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون». Царна нагахьа санна корайоагӀар, йоах АллахӀо, товш моттиг. МалджаӀ яхар, цхьа крепость яле, лоравала моттиг я-кх из, моллагӀа убежище я-кх из лоравала аьнна. أو مغارات, е лоамашка йолаш йола цхьа пещераш царна корайоагӀе, вада-вада кӀалхарвала аьнна. أو مدخلا, е чувала цхьа моттиг царна корайоагӀе, моллагӀа лаьтта кӀал Ӏочувала моттиг царна корайоагӀе. Бункер хила из, кхайра хила из, бий яс лакъ моттиг я укхаза ювцар любой тайпара. То есть АллахӀо кхо моттиг хьоаяьй укхаза, эггара чӀоагӀа саг вада эттача лачкъа йиш йолаш йола моттигаш я-кх укхаза хьоаяьраш. То есть цхьа крепосташ юкъе чу а ваьнна лачкъа-лачкъа Ӏохар, е лоамаш чу а вахар, пещераш чу а ваьнна лачкъар, е лаьтта кӀал цхьа мара кӀоаг баьккха Ӏочувенна лачкъар, иштта царна корайоагӀе моттиг, йоах. «لولوا إليه وهم يجمحون». Цунга берзига ма пажо, дӀабирза чехка кӀалхарбовла аьнна, байда бовдига ма пажо, цу метте кӀалхарбовла аьнна, «وهم يجمحون», байда болаш, къаьхка говр санна. Говр цхьан хӀамах кхераенна ядачул тӀехьагӀа цхьаккха хӀамо, «كالفرس الجموح», къаьхка яда йола, кхераенна яда йодаш йола говр санна, цхьаккха хӀамо соцаца еш йод-кх говр, цхьа хӀамах кхераенначул тӀехьагӀа, цхьаккха хӀамо соцац, цхьаккха хӀама бӀаргагац цунна, цхьа хӀама хуле, чехка дӀаиккха йод-кх из. Цу тайпара царна бада моттиг е лачкъа моттиг корайоагӀе цу мунафикъ наха, цу хӀаманга бовдига ма пажо, йоах, цу тайпара говр йодаш санна хӀамах кхераенна. То есть иман долча наха гӀазотагӀа кхерабенна байда, иштта лачкъа гӀерташ, иштта лачкъаш, иштта оамал йолаш ба уж мунафикъ нах. Цар моттиг корайоагӀе, цар моттиг корайоагӀе, наха ховргдоацаш ший царна, ший мичав ховргдоацаш, дӀалачкъа, хьалачкъа, цхьа иштта хӀама леладе гӀерт из, ший джихӀада араваргвоацаш, ший аравала аргдоацаш. Иштта мунафикъ наьха куцаш да-кх ераш, АллахӀа Ӏохьехадеш дерригаш а. نسأل الله العافية. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك. أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.